Vuttikaṇḍato. ခုတ်ကနိကာယ် ခုတ်ကပဋ္ဌပါဠိ၌ လာရှိသော နိတိကန္တသုတ် အနုကာမိက ဆွေအိုး မြှုပ်နှံမှုနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ဟောကြားထားတဲ့ ဒေသနာတော်။ Niṭṭhe niṭṭhite puriso gambhīre odakantike, aṭṭhaṅge samuppane aṭṭhāyāme bhavissati. Rājato vā cūraṭṭhassa corato pīḷitassa vā, hīnassa vā pāmokkhāya dubbhikkhe āpadāsu vā, etadaṭṭhāya lokasmiṃ niṭṭhināmā niṭṭhiyati. Dvādasu nihito santo gambhīre odakantike, na saṅgho sabbadā eva tassa taṃ upakappati. Nittivaḍḍhanaṃ sāvati yāvassa vimuccati, nāgaṃ vā apanāmeti yakkhaṃ vāpi harattinaṃ. Appiyaṃ vāpi dāyādaṃ uttaraṃ appasanto, yataṃ puññakkhayo hoti sabbametaṃ vinassati. Yassa dānena sīlena saṃyamena damena ca, nitti sunihito hoti itthiyā vā purisassa vā. Cetiyāmisasaṅghe vā puggale atithesu vā, mātri-pitri-sāmbe atho cittāmi bhante. Eso nitti sunihito aseyyo anukāmiko, pahāya kamaniyesu etaṃ atthāya kessati. Asantharaṇamaññesaṃ acoraharaṇo nitti, kayirāthatthiro puññāni yo nitti anukāmiko. Esa devamanussānaṃ sabbakāmatato nitti, yaṃ yathevābhipattenti sabbametena labhati. Suvaṇṇatā susaratā susaṇṭhānā surūpatā, adhipeccaparivāro sabbametena labhati. Patintarisaṃ indriyaṃ cakkavatti sukhaṃ viya, patintarisaṃ indriyaṃ cakkavatti sukhaṃ viya, devarisampi dibbesu sabbametena labhati. Mānusikañca sampatti devaloke ca yā rati, yā ca nibbānasampatti sabbametena labhati. Mettasaṃ paṭhamāṅgama yoniso va bhayussanto, vijjāṃ vimutti vasībhāvo sabbametena labhati. Paṭisallāpaṃ vimokkhañca yā ca sāvakapāramī, paccekabodhi buddhabhūmi sabbametena labhati. Evaṃ mahaddhikā esā yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīraṃ pasaṃsāti paṇḍitaṃ katapuññatā. Evaṃ mahaddhikaṃ esaṃ yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīraṃ pasaṃsāti paṇḍitaṃ katapuññatā. Niṭṭhikaṇḍasuttaṃ niṭṭhitaṃ.